Prezidente Parlamentu Nasionál rekoñese, CNRT labele halo mesak revizaun ba Konstituisaun RDTL, maibé presiza ema hotu nia ideia. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ideia semináriu kona-ba revizaun ne'e mai kedas husi planu estratéjiku iha lejizlatura sira anteriór, maibé foin iha sesta lejizlatura mak hala'o semináriu, ho objetivu halibur populasaun hotu nia hanoin, liuliu intelektuais sira, kona-ba revizaun Konstituisaun RDTL nian. Buat hotu la'o di'ak, maibé kona-ba revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'e, CNRT mesak labele halo, presiza partidu sira seluk no ema hotu nia ideia. Ideia ba semináriu ne'e mai kedas iha planu estratéjiku Parlamentu nian iha lejizlatura liubá loos. Agora, simplesmente, iha lejizlatura ida-ne'e mak konsege ezekuta ou hala'o semináriu ne'e. Semináriu ne'e atu buka haree hanoin populasaun ita-nia hanoin, liuliu intelektuais sira ne'ebé ho prezensa instituisoens Estadu nian, no mós ONG, saida ke mak sai stakeholder, para iha hanoin atu hakarak halo revizaun ka lae. Ne'ebé la'ós dala ida de'it, vamos ser, tinan ruma sira, espera katak audiénsia ne'ebé ami konvida ne'e mak bele fó ideia ida ezatu halo. Porque parte do prinsípiu, Konstituisaun ne'e la'ós Bíblia. Maibé, la'ós katak buat hotu la'o di'ak. Iha statement ne'ebá, ami sei dekora relatóriu nian iha plenária, i agora ita-boot haree stakeholders ne'ebé iha tanba sira ne'ebé halo aprezentasaun, ami rekoñese intelektuais. Porque revizaun neste momento, CNRT mesak labele halo. Tanba sá, presiza dois terços. Bainhira esplika tiha ona, quatro quintos, ne'e para o extraordinário, revizaun ne'e dentro de 5 anos. Ne'ebé iha provokasaun balu ne'ebé ohin, iha bainhira semináriu, a gente presiza dois terços, i se bankada sira katak situasaun ne'e tenke halo, tenke identifika didi'ak saida maka sei halo revizaun, não é toda. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál organiza ona semináriu kona-ba revizaun ba KRDTL iha loron 3 fulan Dezembru foin lalais ne'e. Portantu, semináriu kona-ba revizaun ba KRDTL ne'e sei la hotu iha ne'e, tinan oin Parlamentu Nasionál sei organiza fali. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.